Arka Lelana. Selamat menyaksikan. Om semakin ulun. Sira Sang Hyang Tri Raja Antaka. Muni sira yogi dibya guna empu tanaka. Wah, cita mangardikanang Siwa Latu. Kumujaragia, sang anisada mangaran Sang Lubdaka. Saking wara lugraha, Sang Hyang Triana Satria amuliaken swaga. Ke hadapan-Mu, Sang Hyang Hyang, berwujud niskala dipuja oleh para penampa keindahan. Setiap pengusakan pikiran, pemujaan, mantra, japa, dan mudra sebagai piranti bakti hamba yang tapa, mohon anugerah keindahan sejati. Sebuah kisah yang patut didengar, kisah seorang pemburu yang sangat terkenal, ya, Lubdaka dalam Siwa Ratri Kala. Awinusika koyeng Siwa Loka. Watakya para kana hanam tamak kembali kanang pengantiran. Iya. Daksina, pascima, timur, utara. Para pengawal Siwa Loka berdiri tegap di gerbang cahaya keabadian, mengenakan kilau kemuliaan yang memancar laksana bintang-bintang penjaga langit malam. Tatapan tenang namun penuh wibawa, memancar Suasana cahaya fajar menjelma. Pesona lembut menenangkan jiwa. Setiap langkah menghadirkan harum bunga-bunga sorgawi. Alunan suara selembut nyanyian angin yang membawa ketentraman ke dalam hati. Waduh, Kiai Nilotama Gagar Maya. Kén Sulasih punika minangka ngayu tuna yatna Yai. Lingsir Widyadari Sukrawa. Kana dengiring, kana dengiring ranteng nganika para sama. Antian listu ayu paripurna. Irika sakuéhing para déwata. Amepake wani kanang penangkilan kaduani. Palagana, pengawal khusus Siwa Loka. Berdiri gagah, aura mengguncang alam, memantulkan keberanian tanpa gentar. Lambang kekuatan, pengabdian, dan kesetiaan suci yang tak tergoyahkan. Sila Sang Hyang Iswara Brahma Mahadéwa Wisnu Mahéswara Rudra Sangkara Samuatasa. Ayo tunggu, berenamya bakti lawan Sira Betara Sang Hyang Catur Keraga tumurun Sang Hyang Giri. Tansah minabewada kakabira Bhagawan Wraspati. Déwa Siwa, penguasa jagat raya, hadir dalam keagungan melampaui langit dan kedalaman semesta, memancarkan cahaya kemuliaan yang membuat alam, manusia, dan para dewa tunduk dalam keheningan suci. Begawan Wraspati, penyimbang setia, menemani dalam paparan Siwa ring Jaya. Raga tumurun Sang Hyang Giri. Mangkana kakanan ira Betara. Sigra kumatur sira Begawan Wraspati. Sira. Om Swastiastu Batara. Triambaka Caturbujam Trirajya Kantaka. Ratu Batara. Pidaging mamitang ludra. Pidaging mamitang ludra. Kadi titiang Begawan Wraspati. Purun yati mokar kadi. Kaca rebus, kaca rebus, talu, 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 talu. Duaning palungguh Ratu Prana Baca. Ngenikit watek déwatané, sing langité. Widyadara, widyadari, para ganda sami. Mangda mapupul ring balé. Bebaosané, napi menawi wénten wersa kanyanan Ratu sané jaga kapica ring titiang sami. Durus, durus, sabeh, sabeh yang bawa jana. Ratu Batara. Sigra. Rumah manis soyari Sang Hyang. Bagawan Wraspati. Watek sing langit dewata bersama widyadara widyadari parigana. Lingsir Bagawan Wraspati. Mula tuara ada dadua tetelukane baos manira kupejati. Rikalaning gumine dua para meh-meh bakal nincak kali. Dadi para janane, para manusane di mercapada, buka liu raos pamineh laksananyane, rasa tuar manut kadi ling sastra. Tan manut kadi pituduh Sang Hyang Agama. Ne dane ngranayan anak ibu kedira. Maka pangulun dewatane merasa jejeh, merasa jejeh. Bakal pralayane bakal. Untuk kemawinan nira mapakayun bakal tedun ka mercapada. Nilakang pratiaksa yang muat pidabdab bumi. Pangutang rikalaning panglompat belas tilem. Rikala ditu nira bakal nangun tapa yoga dhyana semadi anglarang jaga upasa kelawan. Selawas manira ada di mercapada, kasukertan siwa lokane, kasukertan swargane, serahé titiang ring Dewa makasami. Sapunapi atur Dewa mapikayun, mangda sida mangga kerta kerta swargane. Ya, oh, kawan. Oh, inggih. Ratu Batara. Yén wénten ketil pawecanan Batara sapunika gumanti. Punika patut darman titiang sareng sami, tugas titiang sareng sami ngemit kakertan swargane. Sampunang, sampunang sumanang daya ring pikayun. Durus. Batara tedun, tedun ka mayapada. Kanda. Énak pada pacang tekening kanda pakraman. Pamantaka. Kita bersama merkanang wanta suang-suang. Oh, inggih. Durus, durus. Titiang pamit, titiang pamit ka Ratu Betara. Memuit. Wanteken duati surap sari, karesi langit bersama. Déwa Siwa berkehendak berkeliling dunia, melakukan tapa, jagra, mona, upawasa pada paruh gelap bulan ketujuh. Irika Sang Hyang Siwa tumedun. Anu mangkat kanang lemu bulan. Wan tiang tumilah kuat ira. Gelung ira luwenian kunang-kunang sayuta katuan. Sigra. Nari tuan kang. Tan kacaritayang. Saputeton Ida Batara Siwa ka jagat Maya. Pabaosane mangkin ring pangepin wana Adrine. Wénten paponokan, tan wénten tios gumanti ponokipun sané lungdang. Pitui, ponokipun nénten becik. Menawi sangkaning sang ngrewening ponok, sané nglar darma budi susila, mawinan mateja, mateja pakantenan ponokipun. Waluya genah Sang Yogi Swara sané pacang ring daging Sang Lodaka senantiasa bertempat tinggal di puncak gunung yang indah mempesona. Tiada risau, tiada perbuatan dharma dan yasa dilaksanakannya, hanya berburu untuk menghidupi anak serta istri. Sat-sat man mata, waluya semara wiakti kantenan. Ngranayang pisaga, yatma sané wénten ring panepin alasé, makasami kasih ring kawéntenan. Sebinaning maboros. Matetanduran asapunika gegamanipun ring panepin. Adi, somah beliné déwa. Mapan adi suba nawang mula. Gegaén beliné tuah maboros ka tengahaning alas, ngalih sarwa buron, satmaka pangupa jiwa, anggon meliara, pianak-pianak maka dadua, akéto masih ngupa ayu, ngupa dadi, ngupa dan ati. Ento kémawinan, mapan suba nunggang acala Ida Sang Hyang Baskara Dipati, beli bakal madabdab ka tengahaning alas maboros ati. Kema dadabdab, parabot beliné, panah beliné dabdab. Yén punika, mas déwék, mas déwék, jantos, jantos tiang. Tibalah hari ke-14, taruh gelap sasih kapitu. Langit berwarna nan indah. Berangkatlah Lubdaka berburu seorang diri, membawa panah dan busur di tangannya. Puniki panah. Adi. Samakelon adi kalahin beli ka tengahaning alas. Da nyén tunas yaga bakal ngremag ngempu meliara jeneng maka dadua. Adi masih nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Dumadak apang mapikolih pajalan beliné maboros, tur liu nyidang natab buron, anggon ngupa ayu ya jeneng. Ayu. Sampun beli sumanangsaya, pang yang titiang nunas ica nyakup tangan kalih, saga ngempu. Becik-becik beli mamarga nggih. Da sumanangsaya adi, adi bakal beli bakal ngalih déwa. Melah-melah nongos ke mana? Becik-becik, becik-becik among jiwa. Mangda kasih pajalané nyuyur wana agung. Wali melah, menjadi bakal kami. Kemana? Sih, Ida Sang Hyang Widhi, liu pidéwék mikolih ing buron. Cerita yang sampun dong. Pajalanipun Ni Lubdaka, cerita yang mangké ring tengahing wana. Wiakti matur tama. Jurang, bangkung, karuagan. Minakadi sarwa bonyok, awija-wija, hangupit-upit. Pada magilang-gilang, lawang, kadang. Hutan adalah simfoni alam yang dimainkan tanpa henti oleh angin. Bukan sekedar kumpulan pepohonan, melainkan rumah bagi ribuan kehidupan yang saling menjaga. Di antara batang-batang tinggi menjulang, kehidupan tumbuh dengan tenang. Duaning woh taru minakadi dedaunan di sedeng luluh. Awak déwék tuara. Entah berapa lama ia menunggu, tak seekor binatang pun yang didapatkannya. Dalam tubuh yang gemetar, kelelahan dan perut kosong, mata meranti penuhi bayang-bayang liar. Berbagai halusinasi seolah datang menampakkan wujudnya. Lawat apa ya? Apa mirip sandikala, ngrana yang déwék marasa kejah-kejah. Basang seduk bedak rasa mantuk. Yén déwék mulih, yén kudang ya jana kadén ya mangké, sing jebuak ini déwék bakal kepeteng di tengah di jalan. Yén déwék pules ini di alasé, nyén nawang ada macan singa peteng teka, sing jebuak ini déwék bakal sarat. Nah, kemudian tadi kecuk. Sing ada pilihan lén, sebinaning déwék bakal nginep pules di tengah alas. Sajuala, sekonéné paling melah di déwék malu bakal masuci, majus. Yén suba uga dening maka sinah, lawak ané majejakin rasa takut itu bakal ilang. Nah, paling melah bakal manjus, bakal masuci, né ada danu sedeng melah. Irika sira Sang Lubdaka. Para wasuh. Sita toya. Siman buron, apa menggagap pemani pianak-pianak. Nah, kejuk-kejuk rasa luwung pimani pindah jani rapa. Paling melah selamat hidup pegarang itu. Beri mangkana kahanan sira Sang Lubdaka. Mabener. Catur dasi harus. Aduh, aduh, ini ada dengan kayu belum. Déwék bakal. Bakal menék di mobil loh. Dalam halusinasi ini, seolah-olah macan mengincar dan mengejarnya hingga Lubdaka naik ke atas pohon kaja. Atur dasa. Kresna paksa mangawasa. Siwa latri kalpa yoga nirana. Kéngkénang apa té madaya buka jani? Apa men bedik anggon ngulah kiapé? Yén déwék pules sing ja buungan déwék bakal ulung. Yén ulung maka sinah bakal dadi tetanah yé buron gedé. Ah, ngudiang kéto. Paling melah né don pilané bakal pipit anggon ngulah kiapé apang dadi déwék pules. Irika sira Sang Lubdaka. Ronikang bila pinipit déning satus kutus langsung. Ikang ron pinipit déning Binjaka. Takut akan rasa kantuk yang mendalam, maka dipipitlah daun maja itu berjumlah 108 helai yang memiliki makna keesaan, kesadaran, dan ketidakhinggaan. Tidak henti-hentinya terjatuh ke dalam telaga yang terdapat Siwa Lingga. Ratu Betara Surya gelis senang, Ratu. Nah, dumadak suéca Ida Sang Hyang Widhi Wasa, nyidang déwék mulih. Mirib kénkén ya jena somah pianak dipondok. Mirib déwék kadéna suba mati, mapan tumbén kanti kabetan di tengah jalan. Adi, tunas icang liapang idup, Adi. Oh, aduh, sing nyidang seduk paksa. Nah, ngudiang kal kéto, paling melah idup Betara Dalem pianak-pianak kena cenik. Antos bapa ning, bapa idup, bapa kuat cenik. Irika sira Sang Lubdaka. Sigra mawali ka bodongnya saking wana. Hingga pagi pun menyambut Jabra Lubdaka. Ia pun bergegas pulang. Jalan-jalan yang dilalui sebelumnya kembali dilewati. Hingga senja pun memeluk raga Lubdaka dan bertemu. Sida beli teka. Dados wau beli. Kadén tiang beli sampun. Somah beliné Déwa Agung. Mirib sangkan panunas icang adi. Sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Slamet beli. Yén monto ada macan adi nabas. Yén sing suéca, yén sing suéca, déwang kayu biloné méh-méh beli tunas. Kéto. Sakéwala aksama. Beli sing sida nganggap pangadi buron. Sing sida nganggap pangadi buron. Men kénkén panaké ati. Makenta panaké ati. Ampura yang ati. Sampun punika banget ngiring pungan pepurenané mangkin anggén nglipurang iraga ada di pondok. Suksma anak ibu. Mapan adi nyuksemang lacur panjenengan adi soma. Rasa sing sida ngemedani, ngemedani. Jalan pungan, pungan kulawarga cipta yang jadi. Aduh, soma. Kisah kasih Lubdaka mengajarkan sebuah rasa tanggung jawab, dharma kewajiban seorang ayah berjuang menghidupi keluarganya.